Si Davi. Nagdedede? Bay na tayo ng gatas. Mamumulubi lalo yung daddy mo. Pag naggatas ka na. Ano? Dede na? Dede, sarap yan? Sarap? Sarap? Sarap yan? Sarap yan? Ha? Ha? Ano? Bay na tayo ng milk? Ha? Ano? Sarap? Dede mo yan? Dede mo yan, ha? Hanggang mamaya, ha? Dede mo yan, ha? Ano? Ano, dede? Sarap? Sarap yan, dede? Ano yan, dede? Ay, taas mo ganun, dede. Yan. Ay. Hoy. Ano? Di ba masarap? Ganun yan, oh.